A shaꞈ teꞈ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ yanˇ le hk'aw, hpehꞈ bawˬ awˬ nyi, tuꞈ hkanˍ awˬ nyi, ha lehˬ awˬ nyi, leuˉ yuˬ maˇ g'a. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ, co co g'a jeˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ tcuh naˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ, yehˬ k'a taˇ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw, cawˬ ve awˬ g'aˇ, cawˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ mehˍ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ, co co g'a jeˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ tcuh naˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le hk'aw, hpehꞈ bawˬ awˬ nyi, tuꞈ hkanˍ awˬ nyi, ha lehˬ awˬ nyi, leuˉ yuˬ maˇ g'a. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ, co co g'a jeˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ tcuh naˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ, co co g'a jeˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ tcuh naˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ cawˬ caˇ loˬ mehˍ. Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ sheˉ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ chi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ hpawˇ ceˇ maˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ ceˇ tuˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve a viˉ awˬ a teˇ taˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hpawˇ chi lonˉ ve kanˉ paˍ nyi a teˇ g'aˇ leh, yawˇ shehˍ ma teˇ ca le leh, ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ hpawˇ lo chehˇ ve leh, Laˍ shuˍ hpawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ geh zuhˆ awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ a hkawnˍ g'a chehˇ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi nyiˇ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh leh, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ. bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York venˇ te leh, Hpaˉlaˬ mvuhˇmiˬ Paris venˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ nyi htaˇ, caꞈ poˍ lonˉ ciˇ k'ai ve yoˬ. Caꞈ poˍ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ lehˬ bon maˍ paˍ hpehꞈ pa taw Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ paˇ awˬ kui meuˇ a ve yaˇ miˇ ma leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ meh bon maˍ paˍ leh bon lawˬ paˍ leh a na piˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ meh bon lawˬ paˍ laˇ, bon maˍ paˍ laˇ na piˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ lehˬ bon lawˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ leh bon lawˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ meuˇ a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi, Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ ve chaw lehˬ bon maˍ paˍ leh bon lawˬ paˍ yoˬ tehꞈ, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ tawˍ laˇ-oˬ ceˇ, teˇ paˇ hpfuhˆ meuˇ shiˍ laˇ ve, yawˇ k'oˆ peuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ceˇ, Yoˬ, ngaˬ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve chaw awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ leh bon lawˬ paˍ lehˬ nyi bawˬ jaˇ ve k'o, hto saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ kaˇ shiˍ hkuˇ e k'ai ceˇ. Hk'e te leh oˇ paˇ hpawˇ ve awˬ jaˇ hpawˇ ve leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve kaꞈ chi hk'e tiˉ k'oˆ ve ceˇ k'o, Yoˬ, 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 ngaˬ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve lehˬ bon maˍ paˍ leh bon lawˬ paˍ k'o chi nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ ka kehˬ sheˍ ve naˇ, caꞈ poˍ hk'aw leh teꞈ chiˉ k'oˆ daꞈ tuˬ a hkaw maˇ cawˬ le k'oˆ kaꞈ na maˇ g'a taiˍ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ lehˬ yawˇ kanˉ yawˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh hk'e, Liꞈ hpu g'aw peuˬ k'o bon lawˬ k'ai ve, bon lawˬ peuˬ k'o Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve, te leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˉlaˬ mvuhˇmiˬ caꞈ poˍ deh kuiˬ lehˬ Paris venˇ caꞈ poˍ deh kuiˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma tawˆ la leh, Aˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui caꞈ poˍ lonˉ lehˬ yaꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caꞈ poˍ lonˉ chi laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ ve caꞈ poˍ gaˇ yaw yuˬ tawˆ maˇ g'a, yuˬ ce maˇ g'a k'oˆ piˇ leh, poˬ htoˇ chaw awˬ moˍ lonˉ deuˇ ehˍ k'ai ceˇ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ ve le. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh, kanˉ te shehˍ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve caꞈ poˍ chi Paris venˇ awˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ maˇ peuˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ cawˬ peuˬ teˇ cawˬ poˬ co chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ caꞈ poˍ naˍ manˇ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ lehˬ, zuhˆ mvuhˬ nawˉ lehˬ ve zuhˆ de mvuhꞈ de awˬ hk'oˆ lo htuiˍ ce tuˬ yoˬ. Mvuhˇ kaˬ lo hpehˇ ce tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a lehˬ caꞈ poˍ g'uˇ peˬ htuiˍ leh mvuhꞈ taˇ hk'oˆ lo miˬ tawˍ kuiˬ lo yaꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ leh, po htoˇ kuˬ haw laˇ ve ehˉ hoꞈ k'ai ceˇ, po htoˇ a pa G'uiˬsha ve a ne oˇ ve ha ga lawˇ mehˍ k'oˆ ve, saˍ laꞈ lonˉ lehˬ yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ bon lawˬ la chehˇ hk'e leh yawˇ lehˬ bon lawˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ kuˬ haw paˆ haw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ naꞈ htaˇ bon maˍ paˍ bon lawˬ paˍ nyi bawˬ jaˇ k'oˆ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ ve chaw paˉ laꞈ sheh g'awˬ leh oˇ paˉ laꞈ sheh g'awˬ, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ pon kaꞈ bon ciˉ lawˬ mehˍ, ngaˬ ve awˬ meh lehˬ chi hk'e meh ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ ve awˬ meh chi hk'e meh, bon ciˉ lawˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh, chaw laꞈ meh laꞈ sha tcuhˆ g'awˬ ve ehˉ hoꞈ k'ai ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˉ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ca k'oˆ k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ jaw taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tuˬ piˇ laˇ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ le le caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ a htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ, ha lehˬ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha ca hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ le. Ngaˬ cawˬ, ngaˬ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ-a, ngaˬ hpu shi cawˬ-a tehꞈ, nyi ma uiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ lehˬ teuꞈ keuˆ leh suh kuiˬ naˬ kuiˬ gaˬ laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ca la ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ suh kuiˬ naˬ kuiˬ teuꞈ kuiˬ gaˬ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, gaˬ laˇ-oˆ, shaˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ a laˇ-oˆ k'oˆ ve, chi lehˬ chaw yaˇ ve hpehꞈ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ htaˇ G'uiˬsha ca ve, loˍ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ ve henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve le, nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve suhˍ ka naˉ teˇ chi awˇ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve mvuhˇmiˬ peˬ pa la leh gawˬ leh cawˬ tuˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw tuˬ k'o bon lawˬ ve ceh k'oˆ ve hk'a e maˇ ve caˇ liꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hpu awˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh bon lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh bon lawˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve k'o, ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te peˬ pa leh uiˍ la daꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e bon g'a lawˬ cawˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ a sheh g'aw k'ai peuˬ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ le, Eˇfeˇsuꞈ chi cawˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, bon lawˬ ve a shaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ a ve. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, nyi ma taˇ luˬ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon hk'a dehꞈ lawˬ hk'a htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Le, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve chiˇ mvuh ve lawˬ hkawˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ maˇ chaweh te laˇ puiˉ ve tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi htawˇ Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, naˬ beuˬ hehnˇ jaˇ ve Covid 19 awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, shawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ paˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ te chaˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ keu leh, bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon lawˬ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tcuhˉ kuiˬ a ciˉ hpeuꞈ nyi shaˍ. Bon lawˬ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw ve shawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw ve shawˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ yaꞈ la kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'oˆ lo kanˉ te tuˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ pa piˇ g'a ve laꞈ caˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi lehˬ bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ keu taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e hpaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. A sheh teˇ naꞈ k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, loˍ htaˇ ceh G'uiˬsha caˇ ve, suh kuiˬ naˬ kuiˬ teuꞈ kuiˬ gaˬ htaˇ, a pa ne-o maˇ hpehꞈ-o mehˍ, poˬ htoˇ htaˇ mawˇ G'uiˬsha ga lawˆ mehˍ k'oˆ leh, suh kuiˬ naˬ kuiˬ gaˬ htaˇ pawˆ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e tawˇ hpaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ, bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve hk'e g'a tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ chi bon lawˬ hkawˇ biˇ tuˬ, bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ, bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ taˍ lawˬ a kaꞈ bon A pa G'uiˬsha-oˬ, chi pehꞈ laˇ-oˆ, oˇ ve pehꞈ laˇ-oˆ, oˇ hk'e maˇ heˆ le. Bon lawˬ ve chi awˬ htaiˍ cawˬ ve, chi teˇ htaiˍ lawˬ peuˬ k'o oˇ teˇ htaiˍ, oˇ teˇ htaiˍ peuˬ awˇ htaiˍ, awˬ htaiˍ awˇ htaiˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˇ htaiˍ cawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ awˉ lawˉ teˇ htaiˍ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o adoration tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Adoration. Awˉ lawˉ teˇ htaiˍ chi tcuhˉ kuiˬ awˬ ha le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ htaiˍ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve k'o le. G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma hteˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a keu leh g'a chiˇ mvuh ve, 1 Raˍzaˍvaˍriˆ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, le, awˬ hkuiˉ puiˍ bon lawˬ hkawˇ chi hk'e keu leh bon lawˬ chiˇ mvuh taˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˇ tuˬ, Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma biˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ awˉ lawˉ g'a chiˇ mvuh ve, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ nyiˇ tawn teˇ tawn confession k'oˆ ve le. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ k'o confession tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ba nyiˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ ka neˉ 12 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ maˍ taˇ laˇ ve, hk'e bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a lawˬ hpehˇ ve, shehˆ tawn teˇ tawn shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, Kaˇ laˇ hpu hkawˇ k'o thanksgiving tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve teˇ tawn g'a keu ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, fuiˉ laˇ deh laˇ ve, ponˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a shaꞈ caˇ laˇ ve, dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ laˇ ve, mehˆ g'uiˬ shiˆ baˬ laˇ ve, gu na laˇ ve, gu daꞈ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpeuꞈ tawˆ leh, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh bon chiˇ mvuh ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e le. Lehˬ shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve, leh k'awꞈ caˉ leh awˇ htaiˍ teˇ htaiˍ bon lawˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ k'o supplication tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Supplication tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon bon g'a lawˬ ve, shu awˬ pon bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ awˇ tawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 16 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ lawˬ jaw sheˍ. Nawˬ hui ha lehˬ tuˬ biˇ la tuˬ lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ le. Lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ lawˬ, shu awˬ pon kaꞈ lawˬ leh ha lehˬ tuˬ biˇ la tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi lehˬ bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te te leh awˇ a seˍ a seˍ awˬ hk'aˇ suh bon lawˬ k'o bon lawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ biˇ leh, bon lawˬ ve kaꞈ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu geh g'a lawˬ tuˬ le. Naˍ baˬ teˇ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e bon g'a lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pon, a shu awˬ pon bon g'a lawˬ cawˇ le. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Caˉ leh neˇ haiˬ hoˆ tiꞈ taˍ ve nyi ma hpaw la tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ bon g'a lawˬ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ la tuˬ bon g'a lawˬ piˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ shiˍ ve nyi ma cawˬ la tuˬ bon g'a lawˬ piˇ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, haꞈ haꞈ haˉ haˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ bon g'a lawˬ piˇ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ biˇ la tuˬ bon g'a lawˬ feu piˇ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ bon g'a lawˬ ve, k'awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ pon leh ngaˬ hui ve jawˇmawˇ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve, 11 maˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw awˬ pon, laiˉ ceuˬ awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ bawˬ zuhˆ hk'e tuˬ, shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn 11 nyiˇ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ chehˇ ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Moˉseˍ, Yawˇshuˆ le, Giˇdoˍ taˍ leh le prophet teˇ hpaˍ, Deˍbawˇraˍ teˇ hpaˍ, prophet ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi kaꞈ jehˇ g'a lawˬ lawˬ bon lawˬ taˍ ve Yawˇshuˆ, Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ, Peˍtruˆ hui le, tcuh awˬ hui teˇ hpaˍ le bon lawˬ taˍ ve hk'a biˇ hpehꞈ la taˍ ve. Hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ leh a shaꞈ tanˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve, awˬ leh meuˇ bon laꞈ ka hk'oˆ lo kaꞈ bon lawˬ leh suh taˍ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ sheˍ le k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ nyi ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ meunˍ awˬ shehˇ g'aˇ nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˍ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve a loˍ biˇ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ bon lawˬ taˍ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la chehˇ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui le Hkriꞈ awˬ moˍ ve laꞈ vaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Mister Kagawa, Japan mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ leh peˬ pa taˍ ve yoˬ. Japan mvuhˇmiˬ peˬ la pa la tuˬ Mister Kagawa bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Germany mvuhˇmiˬ peˬ pa leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ Martin Luther bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Scotland mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ nyi ma pa la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ saˍ laꞈ lonˉ John Knox bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh peˬ pa la tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ J. Hudson Taylor bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon peˬ la pa la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ hk'aw hk'aw hk'a geh bon lawˬ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ uˉ nawˇ teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ a hpawehˇ choˆ 16 maˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ nyi moˍ hk'a peuˬ pawˆ 17 hinˉ k'awˇ moˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ hpehꞈ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ leh a shaꞈ tanˇ leh bon lawˬ taˍ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'e htaꞈ ma le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve le k'oˆ ve awˬ lawn na nyi hkawˇ teˇ maˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve le. Awˬ lawn 10 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, gu cawˇ k'o gu, pa cawˇ k'o pa sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve le. Naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ suhˍ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ bon lawˬ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ nyiˇ, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve hk'aw bon lawˬ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ shehˆ, hawˉ dawˇ nawˬ dawˇ htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ nyi ma cawˬ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ awˇ, venˇbaˆ cawˬ taˍ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ ngaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ ga piˇ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ hkawꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ suhˍ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ hiˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ k'awˇ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ pa taw maˇ g'a. Naˍ baꞈ 10, a shu ve awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ leh bon lawˬ ve pa taw bon lawˬ ve maˇ g'a le. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ leh maˇ g'a ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi 10 ceuˬ dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui gu cawˇ k'o gu leh, henˇ yuˬ cawˇ k'o henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e g'a ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e g'a ve yaꞈ k'aw 10 maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ awˬ lawn teˇ maˬ, Yeˍsuˆ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ ve g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ leh bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ awˇ, dawˇ law jaˇ ve hk'aw teˇ pawˆ maˇ g'a kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ leh bon lawˬ ve. Dawˇ law jaˇ ve hk'aw bon lawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve. Naˍ baꞈ hkawꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ suhˍ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ hiˉ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ k'awˇ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Naˍ baꞈ 10, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Awˬ lawn chi 10 ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi chi ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Taˇ hkui kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ caˇ tuˬ ce kaꞈ bon lawˬ, awˬ caˇ maˇ cheˆ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon yaꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma pui htaˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ, laꞈ haˉ piˇ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve, laꞈ haˉ piˇ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ yanˇ maw la htaˇ piˇ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e peu daꞈ ve htaꞈ awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Laꞈ haˉ g'a ve cawˬ, le maw la htaˇ g'a ve cawˬ, maˇ chaweh piˇ laˇ ve cawˬ, peu daꞈ ve hk'aw piˇ laˇ ve cawˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Reverend Doctor Nathan Pang bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ laiˉ k'oˆ cawˬ. Liꞈ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hkawˇ shaw hpoˆ a ve yoˬ le. Chi teˇ tawn lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ le. Bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ hkui tcuhˉ teh bon lawˬ ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ le, G'uiˬsha laˇ lonˉ William Cowper k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve htaꞈ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ haˉ le hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ sheˍ. Naˍ baˬ nyiˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, ponˬ laˬ htaˇ bon lawˬ meuˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍ laꞈ lonˉ Maˍteˍ Luˍtaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ k'oˆ puiˉ le, kanˉ maˇ jaˇ leh bon lawˬ maˇ taˇ, kanˉ maˇ jaˇ leh bon lawˬ maˇ hpehꞈ, kanˉ maˇ jaˇ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e kanˉ maˇ jaˇ pa taw leuˉ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ maˇ g'a yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Shehˆ kawˆ teˇ hkawˇ, jawˇmawˇ ma lonˉ le, Queen Mary le, Queen Mary le, Kaˇlaˇ hpu ve jawˇmawˇ ma lonˉ Queen Mary yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Saˍ laꞈ lonˉ John Knox bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ve cheuˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ aꞈ kehˉ kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve ma, yawˇ mvuhˇmiˬ ve cheuˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ aꞈ kehˉ, Saˍ laꞈ lonˉ John Knox teˇ g'aˇ bon lawˬ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ kawˆ jaˇ k'o le. Chi pa taw bon lawˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ le k'oˆ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ lehˬ bon lawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Yoˬ naˉ le, venˇbaˆ k'o chaw bon lawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve, venˇbaˆ tawˍ laˇ k'o bon lawˬ ve maˇ g'a. Chi ve hk'a shuˍ ceˇ, bon lawˬ ve htawˇ venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'e ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ tawˍ laˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ bon lawˬ ve pa taw k'awꞈ yuˬ baˬ g'a ve k'oˆ ve chi pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ le, chaw yaˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ ceh te ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˇ lawˬ leh kanˉ te ve k'o lehˬ le, chaw yaˇ ceh te ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ leh te k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te k'o le, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ hkeuꞈ, ngaˬ hui te ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ leh te k'oˆ ve le. Lehˬ yaˇ ehˉ g'a ve maˇ k'oˆ, yehˬ suhˉ g'a maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, g'a maˇ g'a i maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, bon lawˬ ve lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ te shonˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ puiˉ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve le. Chi venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ le, bon lawˬ ve ceˇ, chi hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ le, bon lawˬ ve ceˇ, awˬ yanˇ te peuˬ ve ceh yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e k'oˆ puiˉ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, bon maˇ lawˬ k'o ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, awˬ yanˇ te peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ puiˉ tuˬ, co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ Peter Marshall hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te bon maˇ lawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, awˬ yanˇ hk'e le te shonˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, oˇ ve htaꞈ shiˍ puiˉ tuˬ co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te pa taw, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ bon maˇ lawˬ leh teˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo teˇ haˉ g'a zuhꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Bon taˇ lawˬ k'oˆ piˇ, bon lawˬ k'o dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ, laˇ caˬ shiˉ awˬ caˍ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ maˇ na le. Bon teˇ nyi, bon maˇ g'a lawˬ ve le. Bon maˇ g'a lawˬ ve teˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw teˇ haˉ chehˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve le. chi henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Oˇ suhˍ teˇ maˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te maˇ g'a lawˬ lawˬ kanˉ maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Saˍtanˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ le, bon lawˬ maˇ taˇ, bon yehˬ k'ai maˇ g'a le, bon lawˬ maˇ taˇ k'oˆ ve, bon le miˬ co ha kanˉ, G'uiˬsha ve co ha kanˉ te maˇ g'a lawˬ lawˬ miˬguiˬ kanˉ maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Saˍtanˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ neˇ haiˬ k'aˉ luˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ neˇ haiˬ k'aˉ guiˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, haˍ ve kanˉ htaꞈ jaw k'ai tuˬ Yeˍsuˆ maˇ maˍ taˉ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh, haˍ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ haˍ ve yoˬ le. Covid 19 naˬ beuꞈ heh jaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hiˆ naˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo le, jaw k'ai tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ. Bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ leh bon maˇ lawˬ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ kaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw cawˬ le. Bon lawˬ leh yaꞈ k'aw ca k'o G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ ve le. Oˇ ve lehˬ bon lawˬ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Chi bon lawˬ leh yaꞈ k'aw ca k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha daꞈ ve yaꞈ k'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, bon lawˬ ve lehˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ, uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, bon lawˬ ve a shaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ paˍ awˬ meh beuˬ jaˇ ve Shaˍlonˉ John Newton k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn awˬ leh meuˇ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa e hkawˇ maˇ naꞈ, haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw le, awˬ e k'o chi uˉ k'oˍ hpfuhˇ-e ve a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve hpfuhˇ tiꞈ hk'a shuˍ-ehˍ k'ai ve, mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ chaw hkawˇ maˇ naꞈ. Chi pa taw, shu law shu shaˉ shiˍ tuˬ shu miˬ lo peu leh kanˉ ca te caˇ tcuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ htawˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ ca te caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hkawˇ maˇ naꞈ, nyi ma maˇ pa, tzuhꞈ dawˬ laˇ caˇ awˬ haiˬ kanˉ tiˉ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ e lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon uˉ k'oˍ hpfuhˇ-ehˍ te leh teˇ nyi teˇ nyi shu ve yehˬ hk'aw k'ai leh mawˇ ca tsuhˇ ve, mawˇ ca tsuhˇ ve g'a ve hpu aꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ htaꞈ feu piˇ ve, mawˇ tsuhˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ paˍ awˬ pon nyi ma pa leh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ nyi k'o nyi ma pa leh k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ bon lawˬ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ pehˇ piˇ ve, hpehꞈ maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ maˇ te chehˇ le a piˇ-oˬ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ vuiˇ jaˇ, yaˇ paˍ chehˇ vuiˇ jaˇ, bon lawˬ hkawˇ maˇ kaˇ maˇ ga taˇ. Ca dawˇ nyi hpehꞈ maˇ g'a taˇ k'oˆ leh awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ k'oˆ pehˇ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ e a pi ma uˉ k'oˍ hpfuhˇ-ehˍ teˇ g'aˇ mawˇ jaˇ ve a pi teˇ g'aˇ bon lawˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ yawˇ shiˍ ve, bon lawˬ ve awˬ hkui awˬ chehˇ k'oˆ hk'aˬ ma cawˬ ve yawˇ shiˍ ve. Chi pa taw yawˇ shu geh mawˇ tsuhˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ ve, maˇ maw maw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ paˍ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ nyi ma pa leh k'awꞈ gaˬ la ve, ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ henˇ leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, saˍ laꞈ lonˉ John Newton k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ pa taw miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ co ha awˬ hinˉ awˬ meunˍ awˬ shehˆ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a taˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ e teˇ g'aˇ uˉ hpu paˇ hpu puˇ tiꞈ hk'a shuˍ-ehˍ te leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ yaꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ ve kanˇ paˆ pa taw, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa la leh saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi lehˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve a shaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw g'a ve shawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ hpaw g'a ve shawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ pa piˇ g'a ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ pa piˇ g'a ve G'uiˬsha ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw keu laˇ ve laꞈ caˉ lonˉ kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ caˉ kanˇ paˆ chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve, daꞈ ve yonˍ tcuhˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ yehˬ le le teˇ yehˬ le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la leh, bon lo oˉ k'oˍ peu la ve, ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, gaˬ la ve hkehˇ chaw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lo oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ sheh k'ai laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, co ha pon daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ k'a gaˬ, nawˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon uiˍ shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.